Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mineso kuchitika misonkhano yoyimayima ya chipani chanu chokondedwa cha Democratic Progressive amene mukonena kumbuyo uku adindo akhala akufika malo ano amene akubwiza kuti afike malo ano ndi a Vice President kulemekezeka a Joseph Matola Manambeka kuzanga Robertson ona amene kusalira kuna Buda amene ili akufika Malawi alembekezere zotani pamene so Mulandi akufuna kuyaka moto ndi Professor Arthur Peter Mutharika uko ndikuyankhula kwa Robertson mwina tingopezanso mwina adindo amodzi mwina ulemekezeka amodzi akuno atiudze kuti kuno kuti ground ili motani ndeno tikhati kubweranso mwina ndi alendo amenewa kuti afotokoze akuudzeni noka tisafotokoze ndife koma afotokoze aine yake akuno kumulanje kuti amalawi kunjako muyembekezere motani mwa nthawi zonse kuno muli ndine za masowano Robert Mukholi ndi zangayo Robertson makomano sikhati kubweranso kulemekezeka a VP lero tiliso kumulanje ngati mmene kuna tili sabata yatha mnaliso konkuno siku siku la lero ndi chiyani chimene mabweresera amalawi akuno kumulanje na mwina ndinene kuti lero tikuyendera mulanje tikhala ku Mulanje Central tipita ku Mulanje South tipitaso ku Limbuli makonstituency pafupi mwina atatu amene tikhati kuyendera lero kutenga wathu ndi umodzi kuti choyamba aziwe kuti Professor Arthur Peter Mutharika akuyima komanso akuyinaso koma kuti zizitheke tikufuna kuti pakumulanje komanso kuno kumwera kugaute pakati azavotere pa 16 azavotere Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo aliyense akuziwa aliyense akuona ikha mavuto so tifuna wani takumbuse komanso zimene Professor Arthur Peter Mutharika anachita amene anakhala president wa dziko. Taonapo amalawi ambiri akulira padakali pano mwina akamba ka mavuto amene boma ilili likuabweretsera pamene mukusindikanso kuti Professor Arthur Peter Mutharika akutenganso boma kachikena mwina amalawi amene akuvutika amene wawa ndi mavuto amene wawa mwina mungalimbikise motani pamene Professor akubweranso. Ndiwalimbikise anthu akumulanje anthu amalawi onse kuti ndi Professor Arthur Peter Mutharika yekha amene angathane ndi mavuto amene amalawi akukumana nawo. Amalawi ndi mboni iwo analipo amene Professor Arthur Peter Mutharika analipo amaona chakudya chinalipo mafuta nalipo komanso fetereza amapezeka katundu zosamakwera amene akukwera pano pano pati kumva zokuti kwacha yako iko ndikhale ana akuti kuti kwacha yako nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika kuti kwacha imagwando samaziwa zonse zinazokhazikika mtengenazo khazikika so choncho amalawi aziwe kuti pa 16 September pamene akubwera Professor Arthur Peter Mutharika ndiulisho mavuto awo athira pamene kwenikweni panonso tikukamba za kalembera wa supplementary mwina amalawi amene anachita mphwayi osakalembetsa kalembera woyambirira uja mwina mungalimbikitse motani kuti mwina apite akalembetse mwina kalembera ameneyo wachiwiri. Inetu mfano ndikutenga winaso amene tifata auze ampako nako mulanje kuti nawo nthawi yakwana kwa iwo amene sanalembese akalembese kuti akapezeso mwayi ukapangana vote pa 16 September ndi 2 days yokha mabe tiye ndipite mwawo nyingi pa 2 days mene kaonesese kuti antaliswale walembesa makata kakuti nasi pali mavuto ene ndiye patili ndi akuluakulu muchipani yoyendesa kenya chisankho amene atakonza zonse limene koma ndiwapempha amalawi yapempha anthu akumulanje alembeseni amene sinalembesa amene mwalembesa kale sugali paper yanu kuti pa 6 September muzakachosere chakwera pampani. Mwina pamene tikupita ndi kumapeto pakucheza kwathu nkhani ya Smartmatic panopa ili palifuwa masiku wangapo apitawa tinamva azipani zonse zosusa mdziko muno akudandaula nkhani yokhuza Smartmatic panopa nkhani manager ili pati kwenikweni kuchipani cha DPP. Ifeyo tonse achipani cha DPP komanso opposition parties kunena kuti Smartmatic ayi timene tikufuna ikhale manyo anthu akawerenga pa ma polling center awerenge pomwe paja
amene wawina awerenge pomwe pasi. Komanso zopita kuti zokaonkesa za president zidapangidwenso manya mathematic ayi. Komanso tikunena kuti pakhale ma internal auditors amene akapange verify ma figures aja mu system. Tathokoza kwambiri bwana Vice President. Sitose ndokwiya ezi. Tose ndokwiya ezi. Kwiya ndi MCP sijonjo. Takwiya ndi MCP. Yatipasa mavuto. Yatipasa mavuto. Anatinamiza. Ifeti matindi mbusa. Komandi waboza. Ibe. Tose kumulanje tukuvutika. Baliba bena akudya. Kakale nkamozi komwe. Kintu zikokwera. Kintu kinakwera ngati chakwera. Kiyende lodi. Mafuta okwera anakwera. Mafuta magari moto anatani. Chimanga chinatani. Kintu chinatani. Ibe. Yechakwera achoke pa 16 September. Achoke pa 16 September. Odantu akumulanje maziwa. Kuti Chakwera watenga immigration wapitisha kulilongwe. Muzo zimenezo? Akuti ma passport muzikapangira kulilongwe. Kodi mukuziwa kuti Chakwera wajosa road traffic muzo zimenezo? Mukuziwa? Wajosa road traffic. Akuti ma license muzikapangira kulilongwe. Wajosa makra. Akupitisa kuti wajosa Malawi Electoral Commission yapita kulilongwe. Malawi Housing yapita kuti ndiyo yamatikonda kuno. Ndiyo katika mvotere. Tilibe MP kuno. MP wa kuno ni Professor Arthur Peter Mutharika. Chala mwamba. Bwana chifukwa cha nthawi panopa pali afumu anu bwana abwera nkhonya group akufuna bwana angokupatsani malonja akulandireni. Manja pa chifumu azimayi. Ulemu kwa wilalensi amene ali pamalo pano. Ulemu a Vice President atipata kumulanje kuno takulandirani. Mukamabwera kuno muzizwa kuti muli kunyumba kwanu muli kumuzi kwanu. Ife tikasapota inu muchita chilichonse. Imene pa 2025 September. Tikukugwirani ndi manja awiri onse abale tili pano. Tiyeni tiyasapote a president yathu. Komanso a Vice President tiyasapote kuti dziko liyende bwino. Sonkano usi wanga. Bwana ndikupembeni pano ndifuna sonkano wa sanja. Mutiza fase pano. Koma mali hapa wamakonda chipani cha DPP kwa mbili. Kodi ino asimai. Munali ni mamuna wanu. Anakuberekerani ana 5. Mwasoka mwasiana naye. Ndukatengana ndi wina. Zaka 5. No mwana. Ndiye mamuna anu wakale uja. Akuti mae. Ni matiti bwererane. Mungamukane. Mungamukane. Ifuwa mamuna wakale uja. Chimanga amachipisa. Mamuna wakale uja fetereza anali wachipa. Mamuna wakale uja mkaji ya siku nini rose. Ndiye uiwaso panoi. Akutia hii. Gakale za nifuta nyumbamu. Baji mundipase 5 years ina. Ndiye sa mwana timpeza. Ikuira. Achoke. Asachoke. Achoke. Asachoke. Achoke. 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 Akuti Chakwera atani? One, two. Akuti Chakwera atani? Chakwera atani? Atipitete. Tikamusiye kwa wete. Kwa malembwete. Kukasiyete. Zikumveka? Chala mwamba cha tati. Chala mwamba cha tati. Azibaba sikukuva kuwawa ukokodi. Chala mwamba cha tati. DPP ukoyae. Zini bwinete. Tikuthokozani kwambiri MP yathu bambo
bambo Santigo chifukwa choti yankhula mwamphamvu. Taombereni m'manja. Bwana, chifukwa cha nthawi tikupitirira ndi programu yathu. Tikufuna tsopano bwana tiadzutse bambo Chipungu akudzutseni. Koma asana kudzutseni bwana ndimafuna ndiyankhule mavuto awiri atatu amene azimayi akumana nawo. Bwana, ngati pali munthu ku Malawi kuno amene akumva kuwawa ndi boma lace akwera ndi mzimayi. Bwana, inuyo ngati vice president mukudziwa kuti ngati pali munthu amene amalera ana ndi mzimayi, munthu amene amadyetsa khomo ndi mzimayi yemweyo, munthu amene amalera matenda ndi mzimayi yemweyo. Kodi tidyetsa bwanji ana thumba la chimanga lili pa 75,000? Bwana, mzimayi kuti aoneke bwino momwe ndikuonekera panopa. Bwana, azimayi ndife anthu ovutirapo. Azimayi timafuna opoda, azimayi timafuna osamba. Bwana, kusamba kokako ndi sopo. Sopo bwana anachoka pa 50 kwacha nthawi yapita. Lelo sopo bwana ali pa 600 kwacha sopo Ufresh. Bwana, Ufresh ndi sopo amene azimayi amadalira chifukwa yemweyo timachapira yemweyo timasambira. Bwana, ife tikukanika kusamba. Azimayi mwasamba? Iyayi, nenani chilunga pa vice president ndi azimayi mwasamba. Bwana, sidi kusamba, tikulephera kusamba chifukwa cha boma lace akwera. Labweretsa umphawi, labweretsa mavuto azimayi. Azimayi amene mukavotera Profesa Arthur Peter Mutharika chala mwamba. Haleluya. Haleluya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ule mumulandire a director atu, a director Nyamata, ma NGC members nonse amene muli pano ndi mashalo atu. Utenga umene ninene ini pano, utenga umene ndituma Profesa. Tikumvane? Kuno chimanga mukula ndalama zingati? Chimanga mukula ndalama zingati? Shuka mukula ndalama zingati? Federeza mukula ndalama zingati? Mwakula asi munakule. Mwalandile asi munalandile. Akanganya wabidilile asabidilile. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.